Malawian cameras. Drama sewelo Tinkanenatu zisankho za ku South Africa zitafika pachimpwirikiti. Tinakambapo mu video ina kuti azungu awawa alliance kuchitika pa imene aita kuatchera ndipo chimene akufuna zina zakeso tinazilongosola then zimene zitinkakamba zija pano sono drama ija sapano yayambika. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Like, share, subscribe and comment. Mbuyomu timalongosola za zisankho za ku South Africa. Tinazilongosola bwino ndithu mpaka tinafika pa point yoti Cyril Ramaphosa, president wa dziko la South Africa, wasankhidwa kukhala president iso kachikenaso koma za tonse alliance. Opanga tonse alliance ndi ndani? Ndi DA azungu aja amenewa. Anyway, nde hosting ameneyu amene ali ngati wankulu kama mtsogoleri wa chipani chawo cha DA, Democratic Alliance, anapangana alliance ndi Cyril Ramaphosa ANC ndi kachipene kanakaso. Kamano big deal is like zipani ziwirizi ndi ma big deal amenewa. Ndeno tinakamba kwana kuti anthu azunguwa akufuna chani? Akufuna atenge power minimum. Sikuti angobwera kuti apanga alliance koma afuna nawonso atenge mphamvu ndi amene afuna zilamulira. Wakuda ndi mzungu mukakhazika pamodzi, sikuti wakuda angakhale pamwamba yayi. Nthawi zonse mindset ya azungu ndi anthu akudaso amafuna mzungu akhale pamwamba kenako wakuda akhale pansi. Nde alliance imene iyi yamba kusokonekera chifukwa kuti akulu awa mtsogoleri Honsen amene mtsogoleri wa chipani cha DA amene sobano wamba kubwera masopano kuonesana zimene amafuna sobano wamuza Cyril Ramaphosa kuti iwe ndikufuna sobano ineyo ndikhaleno vice president. Kumene kuna amacha kuti deputy president wachiwiribe basi. Pamene vice president ndi wina Paul Mashatile ndi vice president ndafuna achotse uko alowendani alowakulu cholinga pa zimene akufuna ndithu afuna alowetsepo zina zakeso ndithu iyeyo akhale ni mphamvu mene momo. Iyo ndi plan ya azungu. Tinalongosola kaye mbremu kuti azungu akubweretsano afuna ambweretseke nakake azimpasa thengenenge Cyril Ramaphosa we. Kenako at the end of the day azagwire ulendo oseuja. Nde panopa nkhani imene ilipo ndi imene yoyo. Nde I think mgwirizano umene uwu ndi zimene zikukhalira musu kuti simzonga tungapitirire koma Cyril Ramaphosa ndi ANC sakugula nawo zimenezo. Zimene sakuzifuna. Apo zooneka ngati kuti Cyril Ramaphosa atha kuthawiranso kuti kwe EFF sakufuna zambiri. Condition yawo akungofuna kuti chifamvu uyu chifamvu amene Floyd chifamvu kuti azangokhala Minister of Finance. Ndalama ndithu mmene azapanga control ndiye ngati atakhala kuti apanga alliance imene EFF imene sakufuna zambiri zakuti bobo. Mwina atha kaya sutuzora apo atha kuvomera kama atha kutani chabwino tulowo ku MK chipani cha Zuma amene ndi chimene afuna chake angofuna kuti Cyril Ramaphosa achoke pampando pakhale pa wina ndiye. It's like panopa ma issue are very complicated. Nde tiona kutsogolo kuno kuti tichitike nchani komano panopa sizili ngati mmene zinali bata mujayi. Zamba matruka la zino zamba nokuoneka no sobano bwino zamba nokuoneka kuti apa nde ma alliance thai zambiri ma alliance I don't know koma alliance amavuna thai zambiri. Nde nkhani ndi imene guys amene sitimadziwa zimene zikuchitika pano kuti zimene zizi kutsogolo kuno tingodikira kuti tione kuti chingachitike no ndi chani pakati pa anthu awiri amene wawa. Nde guys, thank you so much kuti mukuyenderani Malawian Cameras. Bye.